Паян Шупашкарта ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен уявӗ иртрӗ. Кӗрекене вӗсем пӗр керменӗнче пухӑнчӗҫ. Унччен маларах вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисене тивӗҫнисене чысларӗ. Правительство ҫуртӗнче ҫӳллӗ хутне пухӑннисенчен кашни ял хуҫалӑх аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывать. Йӗпреҫ районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра 37 ҫул вӑй хуракан Клавдия Иванова сысна самӑртать. Сакӑрҫаллӑ пуҫшӑн яваплӑ вӑл. Хӑйӗн тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, чунӗпе парӑнса пурнӑҫланӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗҫ. Уявра механизаторсен, трактористсен, зоотехниксен, хуҫалӑх ертӳҫисен ҫитӗнӗвӗсене те палӑртрӗҫ. 21 ҫул ял хуҫалӑх специалисчӗсене хатӗрлекен аслӑ шкула ертсе пынӑ, ун аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Николай Кириллов профессор вара Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Валериан Краснова та ҫак хисеплӗ паллӑпа чысларӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Муркаш районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫинче, ял хуҫалӑх министрӗнче тӑрӑшнӑ. Ветеран паян та хастар. Пирӗн ветерансем нихҫан та ял хуҫалӑхӗнчен уйрӑласшӑн мар. Вӗсем тӑрӑшса хӑйсене юратнӑ ӗҫсене малалла туса пыраҫҫӗ. Нумайӑшӗ уй-хир ӗҫсенче те хутшӑнаҫҫӗ, фермӑсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ватӑ ӑру культурӑпа та, политикӑпа та интересленет. Ҫамрӑксен воспитани панчӑрне чылай пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех уявра Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин, республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне илекенсем те чылайӑн пулчӗҫ. 90-мӗш ҫулта сельхозинститут ун чухне пӗтернӗренпе урӑх ҫӗрте ӗҫлесе курман ял хуҫалӑхӗнче ҫак выльӑх-чӗрлӗх ӑратлӑхне ӳстерес енӗпе ӗҫленӗ. Пирӗн ӗҫ чӑнах та питӗ яваплӑ. Нумайрах пӑру илмелле, сӗт илмелле. Ҫав ӗҫшӗн тӑрӑшатпӑр. Механизаторсен, выльӑх ӗрчетекенсен, хуҫалӑх ертӳҫисен пӗрлехи ӗҫӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсем 628 пин тонна тырӑ кӗлете кӗртнӗ, сӗт, аш-какай туса илесси те ӳссе пырать. Сирӗн йывӑр та яваплӑ ӗҫӗр чыслӑ та хисеплӗ, терӗ Михаил Игнатьев салам сӑмахӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.